Iyo, tengok ciek ai. Nan kaampek, an malihi ainaktasabahu, wa fihi anfaqahu. Apo nan tabedo? Ko nan banyak tabedo. Harato nan kalian pakai di ateh dunia tu, non, dari mano kalian dapek? Wa fima anfaqahu. Untuak apo dipagunoan? Dapeknyo dipatanyoan, gunonyo, ya, tu babahayo kalau harato urang. Nah, di kok banyak pitih, ansu-ansu lah diagiah ka kawan lai. Yo, yo, kok banyak baju rancak balipek di rumah, ansu-ansu agiah ka kawan lai. Yo. Nah, ado baju kaum ibu di rumah, contoh 20 pasang. Alun parnah dibaok sumbayang lai tu, sempat mati bisuak pagi. Nan 20 pasang tu dipartanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu. Wa la tus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Nikmat ambo dari sagadang bayam sampai sagadang gunuang, kato Allah, ambo mintak bisuak partanggungjawab. Kiro-kiro pakaian tu nikmat pada? Mangko, Bu, kalau nan istri solehah, kalau nan wanita solehah, lai ado yo baju barunyo dalam almari, salamo bulan Ramadan dipakai sado weh untuak. Ha? Tapi pakai talakuang dah. Ha? Ha? Indak sakali balakek doh. Cuma sakali balakek tu puluah ni. Oh, dak kalok lah. Iyo kan jadi lo dah, Bang, Bang. Malam kini ko lo salai, ah. Malam suak salai ko lo, ah. Malam silai salai ko lo, ah. Nah, di itu nan kaampek, harato nan kalian pakai, kato Allah, dapeknyo dari mano dan dipagunoan untuak apo. Nah, di nan harato ko sabananyo paguno duo nyo. Duo nyo. Adopun rumah batingkek, pitih balipek, oto bakilek, bini ampek. Itu ndak ado lah, harato ko duo nyo. Mal, harato duo nyo. Nan partamo, tamakan, nan kaduo, tu nyo. Tambah ciek lai. Bisadaqatin anfiqu. Nan tamakan, nan tapakai, nan diinfak. Atu nan paguno nyo. Salabiah tu ndak ado doh. Punyo pitih bapak dan ibu malam kini ko 50 juta deposito di bank, mati bisuak pagi contoh eh. Ndak badoa mati lah, kok mati. Ha, kiro-kiro nan ka makan pitih 50 juta tu siapo? Urang tingga. Jan-jan beko nyo basangak dek pitih 50 juta tu, ah, cek tulang dalam kubua. Oh. Nah. Basangak anak dek pitih 50 juta ko tingga, ah, nan awak marasai dalam ko. Ambo manyabuik ko, dak lo managan kayo, no, apo dapek kayo awak sado. Nah, tapi kayo jan maraso, kiro-kiro mano nan dulu urang bansaik jo urang kayo masuak sarugo? Cubo tanyo dulu. Dulu urang 500 tahun jaraknyo urang bansaik dulu masuak sarugo daripado urang, tapi partanyaan urang kayo nan model apo? Urang bansaik nan model apo nan dulu tu masuak sarugo? Urang bansaik nan iko iduik bansaik, sumbayang haram, puaso najih, anak masuak sarugo lah tu. Itu ndak ka manginyam kai tu. Kayonyo, tatapi lai dermawan. Bulan puaso dek pitihnyo banyak, nyo lungkuan nyo anak yatim, dibaok ka rumahnyo. Kok nak diisian amplop. Ah, 50, 50 surang anak yatim. Satiok tahun model itu ka anak yatim. Itu namonyo urang kayo derma. Ado beko, fisabilillah, anak sakolah, nyo sadakah. Ado beko, basobok urang-urang pancaramah model ko. Ha? Dak buliah apo, ha? Itu kan kok ado, bisuak, ya, Pak. Bisuak. Jadi itu nyo nan paguno. Nah, di urang bansaik dulu masuak sarugo, urang bansaik nan makan sasuak pagi, sasuak patang, tatapi inyo bersyukur kapado Allah. Nan basyukur tu apo? Ha? Nan basyukur tu apo? Ndak mambaco alhamdulillah doh. Kok mambaco alhamdulillah tu anak TK pandai mah. Diagiah dek urang beko lah, makasih, alhamdulillah, cek, pandai nyo, cek. Nan dikatokan basyukur tu mangarajoan suruah mantian, tu namo basyukur. 24 jam sahari samalam dah. 12 tambah 12. Oke, tu? Sumbayang limo wakatu, sawakatu wak ambiak 5 minik. 5 kali 5? 25. Dari 24 jam dikurang 25 minik. Barapo banyak tingga, lai mano banyak tingga, pado tapakai. Amaleh, jun lai awak, tapi dak di siko lah. Kok siko rajin sumbayang sado, yakin ambo. Nah, padahal kok seandainyo jago pagi tu awak, ha? Jago pagi tu kalau ndak baliak lai, ndak bisa iduang ko malalui awak, kato lah. Nah, kiro-kiro, apo yang tajadi? Mati. Innalillahi wa inna ilaihi. Iko lalok dijago dek Allah Ta'ala, diutus malaikat. Jan kecek kaciliang masuak ka lubang talingo lai. Samuik ndak masuak lah. Siapo nan manjago kiro? Siapo nan manjago, eh? Allah Subhanahu. Dijago, lubang iduang ndak masuak samuik, lubang talingo ndak masuak samuik. Sudah tu jago lo pagi, manyalang lo mato, nampak lo liak, bagerak lo tangan, bagerak lo kaki. Nah, tapi kiro-kiro biasonyo jago lalok apo nan awak baco? Ha? Apo nan dibaco? Jago lalok tu, ah. Nasi dingin. Ado laki-laki di Manado, tanah anak siko doh. Di Manado. Ha. Di Manado. Jago lalok tu. Kok mah? Nah, ari tarang barangkek dari karajo. Nah, kalau laki pai bakarajo, tujuannyo pai mancari piti ko untuak apo guno, eh? Untuak apo guno, eh? Untuak maagiah makan anak jo kami contoh, saurang laki-laki contoh ambo. Jago lalok, jago lalok, jam 5, jam 4, ndak ado ciek lai taingek doh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kecek urang di masajik. Inyo basipakai. Basipakai. Indak di siko. Nah, sudah tu, ari manarang barangkek karajo. Pai karajo. Kalau kami indak ado saketek alah juo mangarajoan suruah mantin tagah dalam sahari tu, turun dari rumah, sumbayang subuah indak, badoa indak, turun dari rumah, bismillahi tawakkaltu alallah indak, pai bakarajo. Tahu-tahu malang ndak dapek ka ditulak, muju ndak dapek ka diraiah. Malang ditulak nan lah tibo, muju diraiah nan lah pai. Lah, maningga di jalan. Nah, urang nan samacam ko kok mati dalam parjalanan, dalam bausaho, tamasuak matinyo mati munafik. Nah, sudah tu bausahonyo sahari tu, dapek pitih 50.000, baliak ka rumah, dibalian ka bareh, makan anak jo bini nyo agiah dek nyo, nan ndak pakai badoa sabalun barangkek, sumbayang indak, badoa indak, turun di janjang tidak baco bismillah, pai bakarajo, bakarajo ndak baco bismillah, dapek hasilnyo, baliak diagiah makan anak jo bini. Elok jaleh-jaleh panggang timpuruang kirambiah, masuakan bawah api tu ka muncuang anak jo bini kami. Samo itu. Mano dalil lah? Kullu zibalin la yubda'u bi bismillah wa huwa qata'ah. Iko kan halal, iko kan halal, Pak. Halal mah. Dibali jo pitih halal, aianyo pun halal. Kalau kullu zibalin la yubda'u bi bismillah, iko halal, iko halal. Tapi kalau tidak diawali dengan bismillah, wa huwa qata'ah, terputus rahmat Allah. Apa itu? Jadi kalau kami, oh, tenang, alah lah. Jaleh kami mancari mah, kami ndak bakarajo. Batua. Lah, batua. Tetapi, lah, tetapi, kalau nyo lah sumbayang subuah alun jago, sudah sumbayang subuah, badoa kapado Allah. Nah, awak padalam saketek. Padalam saketek. Iyo, padalam saketek. Yo. Kalau carito ambo, istilah bilang, kalau dibuka YouTube, atau nampak. Salat subuah bara rakaat? Duo. Pabilo ado salat subuah tu? Hah? Subuah tu pabilo ado salat subuah tu? Ndak salat limo tu, wakatu mah. La ilaha illallah. Nan ambo tanyo ndak wakatu doh, kalau jam 5 tu wakatu mah. Iko nan ambo tanyo, salat subuah tu pabilo ado, eh? La ilaha illallah. Salat subuah tu kan duo rakaat. Lai tantu dek awak pabilo ado, kok awak karajoan jo kini, ah. Hah? Tiap hari. Lah tantu dah. Pabilo ado salat subuah, alun lahia Nabi Muhammad lai doh. Nan salat subuah tu lah ado, ah. Ah, ambo patanyo ciek lai, siapo kiro-kiro nan karajoan, eh? Partamo dulu. Baru tantu beko, tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta. Contoh, ambo agiah ka ibu ameh, tapi ndak tantu guno ameh tu, padahal ka mano lah. Ambo agiah ka ibu, kalau ndak tantu guno e lah, ndak ka ndak ka ibu lah. Ameh tu lah. Kanapo awak maleh sumbayang subuah biaso, eh? Kanapo maleh? Ndak tantu guno e lah. Gunonyo apo, manfaatnyo apo, dan manonyo di batang tubuah awak talatak, eh. Di nan salat subuah duo rakaat, alah ado sabalun Muhammad lahia, alah ado. Mangkonyo Nabi Muhammad Isra Mi'raj lah turun sampai sambilan kali, ndak talok naiak ka ateh lai. Ndak amuah naiak ka ateh lai. Bukan takuik jo tanah, bukan takuik jo tanah. Nabi lah tahu duo, ampek, ampek, tigo, ampek, alah ado sabalun baliau lahia. Mangko ndak talok naiak ka ateh lai. Di Isra Mi'raj tu bukan manyapuik salat, tapi manyapuik, manyempurnakan salat wakatunyo dan apo yang dibaco katiko salat. Itu Isra Mi'raj tu. Nah, di siapo nan karajoan partamo? Jawek, siapo nan dapek bagiah dia. Ado jumpa dia, dia. Iyo, jumpa dia, ado dia. Ado dapek? Dia awak? Dah lah. Ni ka sabuik? Iyo ka sabuik? Lai muah dangan? Lai lah nak baliak? Lai nak kamera ka tangah? Janji ya? Ya. Salat subuah duo rakaat. Siapo kiro-kiro nan mangarajoan partamo? Adam diturun dari sarugo ka dunia dulu. Wakatunyo gelap tibo di dunia, salat duo rakaat. Duo pandapek. Nan ciek mangatokan Adam dipertemukan setelah diturun dari sarugo, Hawa jo Adam dipisahan ka timur ka barat, dipertemukan 350 tahun labiah, dipertemukan di ateh namonyo Jabal Rahmah. Jabal tu bukik, Rahmah tu rahmat, berarti Jabal Rahmah, berarti Bukik Rahmat. Ha, ditemui situ. Nah, di nan mangarajoan salat subuah ko awalnyo dulu adolah Nabi Adam. Salamo 350 tahun labiah Nabi Adam dek badoa kapado Allah Subhanahu wa Taala, alun ditarimo taubat Nabi Adam lai. Akhir kiro apo doa Nabi Adam tu untuak taubat? La ilaha illallah. Kaden bapo lah. Dak ado nan tantu, cik anak. Nah, Nabi Adam nan mangarajoan salat duo rakaat ko dulu subuah. Nah, Apo nyo di batang tubuah awak, apo doa dipakai Nabi Adam lah, apa lah, cuma ndak tantu, ndak takana, so itu doa lah. Apo doa? Rabbana zalamna. Lah, Pak. Salamo 350 tahun labiah Adam ndak badoa, ndak ditarimo lah. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana. Nyo itu nan baco dek Adam ciek je. Ndak tarimo lah. Takana dek nyo. Takana dek nyo sawatu dulu diciptakan Adam dalam sarugo, setelah ditiupkan ruh ka dalam tubuahnyo, mancaliak ka ateh. Takana dek. Mako dibacolah doa tarakhir tu dek Nabi Adam pakai salawat nyo langsuang. Situ pakai salawat, ah, ko bakaji tadi deh, Mak. Bakaji salawat tadi, Mak. Di siapo nan anti salawat, yo oke lah, anti salawat lah awak. Oke tu lah. Tapi nan kito ndak bisa bapisah dengan salat. 350 tahun labiah Adam dia badoa mambaco, "Rabbana zalamna anfusana," ndak diterimo. Ndak diangkek dek malaikat doa Adam kapado Allah. Taingek, dibaco pakai salawat dek Nabi Adam, langsuang diterimo. Takajuik Tuhan. "Woi Adam, kanapo kau baco lo tu untuak badoa? Di mano dapek dek ang? Sadangkan Muhammad tu ang lah mati dulu, Muhammad tu kok ado? Kok tantu dek ang?" Dijawab dek Adam, "Iko dalil nan kito pakai, Bang. Dalil hadis tu panjang." Nah, apo nan kecek Adam, "Ya Allah, takalo Engkau manciptakan ambo dulu dalam sarugo, ya Allah, setelah ditiupkan roh ka dalam jasad ambo, mato ambo mancaliak ka ateh, ya Allah, nampak di ambo di sano-sano tiang sarugo, ya Allah. Tatulih di situ, ya Allah, La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Indak ado manusia yang paling baik doh, ya Allah, namonyo Engkau gandiangkan dengan namo Engkau. Mangko ambo pakailah salawat tu, Allahumma salli ala Muhammad." Baru nyo baco Rabbana zalamna, diangkek doanyo. Iko doa dalil yang kito pakai. Kalau badoa ndak buliah ditinggaan solat, awak kini kalau badoa ndak pakai salawat, ndak akan diangkek dek malaikat kapado Allah. Ndak akan diangkek. Abih tu bantuaknyo salawat. Ako salawat tu ni ndak dio. Kayo tagadi-gadi awak tu. Ado di tubuah urang mano tu. Ah, abang. Jadi Adam, wak pacapek sana. Nak baliak lai? Baliak lai? Baliak tu lai? Ini apa dah? Nah, Adam nan mangarajoan duo. Duo rakaat Adam mangarajoan salat subuah. Doanyo, "Rabbana zalamna anfusana," itu doa mintak tobat namonyo. Mintak tobat kapado Allah Subhanahu. Nah, duo rakaat subuah lah dikarajoan dek Nabi Adam. Apo jadi batang tubuah awak? Jadi apo jadi batang tubuah awak? Ha? Dak dapek lah. Dak dapek lah. Nan mangarajoan nan tanyoan tadi dak dapek lah. Pabilo wakatu ado subuah tadi dak iyo dapek lah. Kini apo je di batang tubuah awak salat subuah dak iyo dapek lah. Iyo dapek lah. Ah, mati je ni. Di salat subuah di batang tubuah awak, kan duo rakaat. Angok ciek ka ateh, ciek ka bawah, ciek tambah ciek. Duo. Nah, angok ciek masuak, ciek kalua, ciek tambah ciek. Duo. Salat subuah tadi barapo? Satu tambah satu? Duo. Duo. Barati salat subuah di batang tubuah awak adolah paralu dak angok dak, Pak? Paralu dak angok dak, Pak? Ah. Di urang nan dak sumbayang subuah samo dengan indak baang. Samo jo dak baang. Kancang lah kenek sabuik, eh. Urang nan dak salat subuah samo jo dak baang. Kalau dak baang, samo jo urang tuah. Di urang nan dak sumbayang subuah tu samo jo urang. Kalau dak wangi, kan dak? Wangi baliak, kan? Nah. Ah, tu tampek e baru ah. Tampeknyo di batang tubuah manusia, Itu manjadi angok di batang tubuah manusia, ciek ka ateh, ciek ka bawah, ciek masuak, ciek kalua. Itu nyo batang tubuah manusia nan salat subuah. Di kaampek kalimo-limo tu batang tubuahnyo. Suhur ko Nabi nyo mangarajoan, ko doa, ko wakatu dulu, ko batang tubuah. Iko nan ditimbun dalam kubua bisuak. Asar ampek ko Nabi, ko doa, ko wakatu, iko lo nan awak tarimo, iko batang tubuah, iko lo nan awak tarimo bisuak di alam kubur. Magarib tigo ko Nabi, ko doa, iko di batang tubuah, iko lo nan awak tarimo di alam ko. Jadi ado tujuan sumbayang ko tadi sadoan. Nah, di apo di batang tubuah subuah tadi? Angok. Itu di batang tubuah. Awak kaji kamuliaan salat subuah. Ya, apo? "Man shallal bardaini dakhalal jannah," kato Nabi. Barang siapo yang manjago duo salat, dakhalal jannah, pasti masuak sarugo. Mano salatnyo? Salat subuah jo salat, nyo palihara salat nan duo ko tadi, kato Nabi, pasti masuak sarugo. Tapi jan nan duo tu yo, nggih. Nyo mukasuiknyo yang termulia, nan duo ko, tapi nyo lengkapnyo, iyo bakarajoan nan tigo tu tadi, cek lai. Nah, latak salat subuah di batang tubuah manjadi angok, kiro-kiro apo nan kito tarimo di alam kubur? Nah, salat subuha binurin minal kubri. Salat subuh apolagi plus berjamaah di masajik ko, manjadi cahayo di alam kubur, mangangkek darajat manusia. Sudah tu duo salat subuah, duo rakaat salat subuah. Sarakaat pambukak rasaki malam, sarakaat pambukak rasaki siang. Sudah tu duo salat subuah, sarakaat pangapuih doso siang, sarakaat pangapuih doso, aco itu mulianyo salat subuah. Namuahnyo maningga kiro-kiro lai. Subuah duo rakaat dikarajoan, ye, doso siang, doso malam diampuni, sudah tu rasaki siang, rasaki malam dibukaan, diangkek darajat dalam kubur. Nah, co itu keistimewaannyo salat subuah. Akan lai salat subuah sado tadi? Hah? Nah. Lah, Bu? Lah, tutuik lai? Lah, Pak? Tutuik lai? Tutuik lai? Nah, ado tu tantang masalah subuah sajo wasiatnyo. Ndak awak baco kalimo-limo lah. Kalau iduik jo bisuak, kalau umua panjang jo, ya, kok bisa jo silaturahmi, ado baco lah sudah. Jadi cukuik duo tu, subuah tu sajo lalu. Ya. Tapi jan subuah tu ciek karajo, suok karajo sado lo. Kok dek subuah tu ciek sabuik, kan subuah tu ciek namo kecek kami sainyo. Ah, tu namo tu dong. Nah, jadi model itulah Bapak dan Ibu yang kami muliakan, supayo kito mandapek magfirah, magfirah namonyo ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan Ramadan kini, iyo kito harus mangarajoan subuah mantian taga. Bu, Bu, lai babarasian muncuang awak manjalang bulan Ramadan patang? Lai, bapo caro barasian? Bapo ado masuknyo? Bakumu-kumu je. Nah. Nah. Syahru Rajab taharal qulub, syahru Sya'ban taharal jasad. Bulan Rajab pambarsih hati, bulan Sya'ban pambarsih jasad, syahru Ramadan taharar ruh. Bulan Ramadan pansuci roh. Barasiah hati di bulan Rajab, barasiah jasad di bulan Sya'ban, baru dapeknyo katigo-tigo di bulan Ramadan, rahmat, maghfirah, terbebas dari api narako. Iyo lai barasiah ati wak patang. Lai dak badoso juo ka urang lai dah. Lai dak apo namo ko? Bamusuahan. Kan lai dak dah? Manjalang Ramadan patang. Kan lai wak saling mamaafkan. Iyo lai. Ka tatangga, ka saudara, karib kirabat, anak jo induak, minantu jo mintuo. Kan lai? Iyo lai. Iyo lai. Iyo lai. Nah, nah, nah. Tolong jujur, tunjuak tangan langsuang. Tunjuak tangan langsuang. Dari sabanyak nan hadir kini ko, nan batino-tino, nan mangaku jadi bini urang. Yo, nan maraso jadi bini urang. Tunjuak tangan. Siapo nan lai mamintak maaf ka laki manjalang bulan puaso tadi? Tunjuak tangan. Ciek, duo, tigo je. Sabanyak tu tigo je. La ilaha illallah. Hah? Batigo tu dah lakinyo. Oh, Wah, nah, innahu jannatuki wan naruki, kecek Nabi. Apo tu? Kecek Nabi, Nabi dulu, Nabi dulu, ado urang 3 bulan sudah manikah, tadanga Nabi, wak, acok nyo bacakak, basobok Nabi nyo. Tanyo Nabi, "Baa keadaan engkau jo suami engkau?" Dek karano nyo manutuik-nutuik jo Nabi, dek Nabi tahu. Oh, nak bagai kami dari Rasul. Lai baiak-baiak nyo. Dek karano dek Nabi tahu, langsuang dikecek Nabi, kecek Nabi, "Fa innahu jannatuki wan naruki." Ketahuilah para istri, surga dan neraka tergantung kepada, surga dan neraka tergantung kepada suami lagi. Ndak tahu dia untung. Makonyo ambo tanyo tadi, kalau alun mamintak maaf ka laki awak lai do manjalang Ramadan patang, mohon supayo amal ibadah ibu di bulan Ramadan kini, ado ka ibu nan manjamin satahun patang ndak parnah bacakak jo laki awak? Lai ado nan manjamin satahun patang ndak parnah bangi ka laki sakali jo? Lai ado? Lai ado? Ado tigo cari. Satahun, satahun samo duduak acok, samo tidua acok, samo makan acok, tetapi dulunyo duo insan yang berbeda disatuan, beda suku, beda latar balakang, babeda piin perangai, babeda tingkah laku, babeda hobi, disatuan manjadi satu. Dak ka mungkin doh, urang babeda paham, urang babeda parangai disatukan, dak ka mungkin nyo doh, tidak akan manimbulkan masalah. Ko ado lo mangeceknyo satahun patang kami yo ado parnah doh ya. Lai elok-elok tarinyo, atu pamangak. Yo dah. Nah, ado dak manjalang Ramadan patang kaum ibu nan tenggi suaro pado laki, eh? Hah? Dai? Babahayo tu, bo. Babahayo. Nampak balaknyo? Sanang, eh? Ah, tanang tu. Beko awak tangan tu, awak tanang tu. Ah, jadi kaum ibu, kaum ibu ndak buliah doh, ndak buliah mangangkek suaro daripado dulu parnah ditegur si Aisyah dek Abu Bakar. Abu Bakar kanapo dek Nabi? Abu Bakar. Paman Nabi Abu Bakar tu. Pakcik, eh? Abu Bakar tu sahabat Nabi sakaligus mantuo si Aisyah tu anak Abu Bakar. Makan sameja batigo, Nabi, si Aisyah, Abu Bakar. Sadang makan, maotah-otah mangecek, tinggilah volume suaro si Aisyah kapado tapi indak berang doh, indak babulak, nan kadang tak cingguang, dak itu doh. Sakadar tinggi sajo. Sudah makan, Nabi turun, diimbau Aisyah dek Abu Bakar. "Aisyah, ko Aisyah." "Apo, Ayah?" "Itu kato engkau yang sedang makan kapado suami tadi, Aisyah, lansuang galak api narako." Dah, mangkek suaro we nye. Iko ndak, nan kada tak, tak, ndak. Kan ndak ado tu, dah. Itu nan ado tu induak-induak nan di Manado, di siko ndak ado. Siko ndak ado. Ya, di siko solehah sajo. Nah. Kalau awak salamo, kalau nan sabananyo anjurannyo mamintak maaf ka laki tu bukan satiok ka bulan Ramadan sajo. Satiok wakatu sabananyo. Ya, beko jago tangah malam, dijago laki awak untuak salat tahajud. Kok mintak maaf tu? Mintak maaf tu kalau alun patang baliak dari siko beko. Ya. Ah, kalau buat. Jadi gini, kalau kaum ibu ndak mintak maaf ka laki kaum ibu, urang tu kecek tadi tu. Salah kecek, salah caliak, salah pandang, nah, salah sangko ka laki salamo ko. Tu contoh lah, lah jaleh laki sibuak dek karajo mah, tah ka mano lah ayah paja ko pai, antah lah basalingkuah, antah. Padahal laki pai karajo tau. Nah, itu dimintakkan maaf ka laki wak, kok dapek salambek-lambek patang Sanayan minggu nan dulu. Sabalun Ramadan mah, ulun ka datang. Beko cubo tu, Pak. Duduak basimpuah, jan kolak lah, Syekh. Kolak tu, Den. Duduak di muko laki, lo, basimpuah. Duduak, Bang. Duduak, bawah tu. Duduak, Bang. Da. Wo. Piang. Bebek. Udah, udah, ini kok bebek. Kang, ya. Ya, kang, ya, kang, kok ada, ya, bas, ya. Oke, maaf. Oke, dah, maaf. Mungkin salamo ko, jak bulan Ramadan patang lah banyak salah. Acok berang. Labiah-labiah no kok ngenek pitih balanjo. Mungkin acok abang ai mambuek kopi sorang. Iyo, acok abang ai maambiak nasi sorang. Nah, kini agiah ambo maaf, Bang. Ya, agiah ambo maaf. Kalau kami laki-laki ko, Buah, ya, kami laki-laki ko, kalau ibu model tu ka kami, ya, dengan nada yang Oh, indak ado lai. Indak ado lai. Oh, kecek tu laki-laki, oh. Indak ado nyo ka manolak ke tangan ka ibu, pacayo. Sudah diambiak tangan, diambiak. Ah, sudah tu pun dah kecek udah apo tadi? Agiah lah udah maaf mah. Ya. Tapi dah lah, ado badoso ka den lo. Iyo dak tahu dek adiak lo. Batua. Bulan patang. Ambo iyo lah. Bulan patang, basobok lah nyo, lah dapek lah nomor WA e. Kini kan ado yo kami laki-laki ko ado tu lo. Ya. Oh, assalamualaikum. Salam. Kena dah. Ya, di bola ko. Kena dia tak pada orang. Banyak yo laki nan pamangak di HP tu kini, tapi dak laki siko lo. Dak siko lo. Ya, kalau laki wak siko lah, dol. Nah, ni beko tibo di rumah mintak maaf ka lah. Ndak ado talambek doh. Indak ado kato talambek doh. Ha? Iyo, itu sabalun masuak rumah. Kalau alun lai buliah kini. Kini jadinyo pado laki masih kan. Hah? Sabab bak kecek tadi, nah, Bu, lah, liek lai. Liek lai. Ambo kecek ka kau, Ibu. Lai masuak sarugo. Lai masuak sarugo. Ampek syarat lai. Ampek, iyo ndak banyak doh. Lai tantu awak ampek tu. Lai tantu ampek tu. Ampek syarat dijamin 100% masuak sarugo. Ampek je. Ampek je. Lai tantu ampek. Kuah lah, kuah, kuah. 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 Ampek syarat eh. Nan partamo, "Iza shallatil mar'atu khamsaha." Seorang wanita atau istri rajin sholat limo wakatu. Tu nan partamo. Nan kaduo syarat eh, "Wa shaumat syahraha." Puaso di bulan Ramadan. Nan katigo, "Wa hafizat farjaha." Manjago harago dirinyo, harago diri suami. Nan kaampek adolah ko nan paliang baharago, wa ta'ati zaujaha, taat kapado suami. Iyo lai taat awak ka suami awak sado ko, ah. Iyo lai taat awak kapado suami awak. Hah? Nan tigo ni, ni. Lah nyo lakukan nan ampek ko tadi, solat limo wakatu, puaso di bulan Ramadan, manjago kahormatan dirinyo, taatnyo kapado suami, qila laha li udkhulil jannata min abwabis sayyi'at. Masuaklah kalian, kato Allah, ka dalam sarugo ambo, dari mano sajo pintu yang kalian sukoi. Nah, barapo pintu sarugo? Barapo tingkat sarugo? Barapo pintu sarugo? Siapo nyabuik lapan, Cak? Hah? Barapo? Cubo ulang, Dek. Hah? Cubo ulang, Dek. Barapo, Cak? Yakin? Lah yakin? Yakin? Ah, ya, ya. Ha. Dak limo itu kan, Bro? Ah. Ya, semoga menjadi wanita solehah. Amin. Ya. Jadi, sepintu surga itu adalah lapan, pilih dek kaum ibu dari mano se nak masuak. Taat puaso dari pintu Babur Rayyan, taat solat dari pintu Babus Shalah, taat kapado suami dari pintu Babu Taat, rajin sadakah dari Babu Sadakah. Piliah dari mano sajo pintu yang dikehendaki, nah, masuak ka situ. Di lapan ni, ya. Di lapan tu surga. Lapan. Zuhur ampek, asar ampek, barapo? Lapan. Ampek tambah ampek, lapan. Pintu surga, lapan. Urang nan dak solat zuhur jo solat asar sampai mati, inyo dak akan tabuka pintu sarugo. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Barapo yo? Lapan. Urang nan dak parnah duduak antaro duo sujud mambaco itu, dak akan tabuka pintu sarugo. Itu lapan pintu sarugo, lapan. Solat ampek, ampek, lapan pintu sarugo, lapan. Pambuka pintu sarugo. Magarib tigo, isya ampek, barapo? Tujuah. Panutuik pintu narako. Kalau dak solat magarib jo solat isya, dak tatutuik pintu narako. Lai paham? Lai paham awak? Malai bilo tu? Malai bilo? Nah. Lah, baliak lai. Atuk, makan tu, baliak lalu tu. Lalu lai. Hah? Ah, sampai Ampek tu tadi kaum ibu lakukan, insya Allah dijamin 100% masuk sarugo. Iyo tu tadi tu. Tapi kalau ndak tu dah salat limo wakatu, puaso bulan Ramadan, sudah tu manjago harkat martabat harga diri kaum ibu. Apo caro manjago, eh? Apo caro manjago, eh? Cubo tanyoan ka den, Pak. Manjago harkat martabat diri kaum ibu gampangnyo. Baapo caro gampangnyo? Tolong ditutuik mano batehnyo aurat kaum ibu? Iza balagal fil ma'id. Batino setelah haid partamo umur 12 tahun, yang buliah tabukak di batang tubuahnyo sabatang, lihaza wa haza. Nan buliah tabukak muko jo talapak iko umur lah 60. Abuak lah banyak nan putiah pado nan itam, haram ka balampok. Tapi dak di siko doh. Dak di siko doh, di Manado. Di Manado. Ya, umua lah 40, umua lah 50, jangek lah lisuik, jantuang bati dak ado lai, pai ka pasa, pakai sarawa pensil. Alah bantuak tonggak listrik, eh, kato. Umua lah 40, umua lah 50, kateh ka bawah, ilia ka oto, mudiak ka oto, pakai sarawa singkek, baju singkek, KTM, katiak masam. Itu namonyo tidak punyo etika. Ha. Kan ado lo tu di Manado tu. Inyo lah gaek, lah gaek, induak-induak lah gaek. Baju sarawa apo? Ah, sarawa lapang lo tu. Baju nganggo. Abuak dak balampok? Ha? Ha? Di siko kan ado tu lah. Kan ado lah.